Saludos buenas, mi nombre es Anderson, estoy en el taller de electrónica con Patricia, mi matrícula es 1180114 y mi proyecto a presentar es un ventilador con un pulsador. El ventilador me dura 5 segundos encendido o más, mientras que cuando este bombillo esté encendido me indica que el ventilador está totalmente apagado. ¿Qué pasa? Cuando yo pulso el botoncito, el ventilador enciende y esta bombilla se me apaga, automáticamente encienda este. Iniciamos presentando los instrumentos que tengo aquí. Tengo un pulsador que le va a enviar un pulso negativo al relay. Tengo un potenciómetro conectado en serie con una resistencia de 330 ohmios, un capacitor de 100 microfaradios, una resistencia de 4.7 conectada a tierra con el transistor. Tengo dos transistores, BC558, BC448, un diodo conectado al relay y dos diodos y el ventilador. Iniciamos en el pulsador, me enciende el ventilador, el LED se me apagó, el LED me enciende. Este es mi proyecto, espero que hayan aprendido algo, muchísimas gracias.